Buramatari w'intara ya Bujumbura, Engineer Desire Nsengiyumva, yakiriye umugwi wo ku mbuga ngurukanabumenyi WhatsApp uzwi ku izina rya Bene Samuragwa kuri uwu wa gatandatu w'igenekerezo rya 14 Rusama umwaka w'2022. Bavuye uwo mugwi wa Bene Samuragwa baciye baja gufasha mu bikorwa vy'iterambere rusangi ku mutumba Karunga wo muri komine Isare, ahariko hubakwa inzu y'uburaro bw'ingenzi izoba igeretse gatatu. Iyo nzu ikazoba iri haruhande y'ahazokubaka ikibuga c'inkino ca kijambere c'intara citiriwe Stade de la Revolution. Bakaba bifadikanije n'imvukira z'intara n'abenegihugu bo muri komine Isare mu bikorwa vyo kwegeranya amabuye azofasha kubaka umushinge w'inzu y'uburaro bw'ingenzi hamwe no gucanga isima ija mu bitanda vyo hasi inzu izohagararako. Buramatari mw'ijambo ryiwe yabahaye ikaze yongera arabaterereza. Mu biyago twagiranye bararavye babona ino ntara bakunda kuyigendera mu kubarengana, na cane cane ko amabarabara menshi aja hagati mu gihugu aca muri ino ntara. Rero baca bagira umwitwarariko wo kugendera ino ntara kugira ngo dusangire ikivi, dusangire ikiyago. Rero banyakubahwa bashitsi, turabahaye ikaze ubugira kandi muri ino ntara. Igikorwa rero twagifashe igikorwa c'intara, naco gituma twashimye ko muca hano kugira ngo murabe ngene ibikorwa vyifashe. Murabona ko tukiri ku ntango, murabona ko tugitangura umushike. Rero ejo canke hirya y'ejo nimwaronka uwundi mwanya, muze mwongere mudushigikire, kandi natwe tuzobibashimira. Merance Nimbona arongoye Bene Samuragwa amaze kumenyesha ingene bakora, yaciye yerekana amashirahamwe bafadikanije igikorwa co gushigikira iterambere. Muri ayo twovuga nk'ishirahamwe ry'ubwishingizi BIG, isosiyete Green World n'ishirahamwe ryo kuziganya no kuguranana Microfinance Sopec. Umukuru w'uwo mugwi yaciye ashikiriza Buramatari ibahasha y'imifuko 631 y'isima baterereye intara, acagirwa ko atanga n'impanuro ku benegihugu. Nyakubahwa umuvyeyi w'intara dukunda cane, aduhetse yavuye mu mpetso, tumuhe ikaze yakire kino giseke tukimuhe ku mugaragaro. Kaze nyakubahwa umuvyeyi w'intara. Intara yahuye n'intambara nyinshi, ariko ikaba igeze ku iterambere nk'iri, bigaragara ko ari ubucuti mufitaniye hagati yanyu, ubumwe bwa bumwe butamenwa. Rero nimugire urunani, twubahane twese, muto yubahe mukuru, mukuru yubahe mutoya, niyo byose bizogenda neza. No mw'ishirahamwe Sobem ryaserukiwe na Colonel de Police Theogene Ntibazomumpa, rigizwe n'intwazangabo mu gipolisi no mu gisirikare, zikaba n'imvukira ya Bujumbura, naryo nyene ryashikirije imifuko y'isima 27 yo mu bwoko bwa Dangote. Barafunditse kwitaba bino bikorwa by'uno munsi, ariko tubona ntitwovyitaba imbokoboko, tuca dufata mu rukurikirane rwo gushigikira intara yacu twatanguye, tubandanya kandi tuzobandanya, twogira ico tuje twikoreye. Ni muri iyo ntumbero rero twaje dufise imifuko 27 ya Dangote ikiri miliyoni. Haba Buramatari canke musitaneri wa komine Isare Gilbert Niyonkuru bashimye ku ngabire, bongera bakengurukira abitavye bose ivyo bikorwa. Ndabashimire mwese mwigoye mugashika ngaha aya, baba abashitsi bajavuye mu icungara yose y'igihugu, baba mu ngabire y'igihugu, ndabasaba mwese mushobora ruciwe twikomera amashyi menshi cane. Mwomenya ko inyuma y'ivyo bikorwa Bene Samuragwa baciye baja gushikiriza akaganuke ku miryango 35 y'amikoro make mu kuyironsa ibiro 5 vy'umuceri n'ibiro 5 vy'ibiharage kuri buri muryango.